Khristu sungah kong it thuzui nu le pa le naute, tuni pen Misiangtho Paulu i a kikhelna pawi ahi hi. Tua hi maninah eite khat ciat hinah Misiangtho Paulu etteh inah ama a kikhel mah bang eite zong i nuntakna sungah a hoih lamin i kikhel theih nangin hanciam ciat ni. Misiangtho Paulu min neite khempeuh zong Happy Feast Day cinah hong nohset ing. Tuni a i sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 16, a neu 15 pan 18na sungah Topa Jesu'n bang thu gen hiam cih leh, note leitung mun khempeuh ah pai unla, mi khempeuh kiangah lungdamna thu na tangko un. Thu um a, a kituisawp mite peuhmah inah hotkhiatna a ngah ding uh hi. Ahi zongin a um lo peuhmah in mawhsakna a ngah ding hi, ci hi. Tua banah bang ci lai hiam cih leh, thu um mite tungah hih na lamdang a piang ding hi. Amaute in keima min tawh dawite hawlkhia ding uh a, kampau a thakin a pau thei ding uh hi. Amaute in gulte khut tawh man ding uh a, sihtheihna gu a dawn uh hangin bangmah ci lo ding uh hi. Cinate tungah a khut uh nga ding uh a, amaute a dam ding uh hi, ci hi. Gul a lawn hang gul in tu lo ding, cinate damsak ding, cih banginah, hih banginah na lamdang a bawl theih ding zia zong gen hi. Tua leh tuni hih Topa Jesu upna inah, Topa Jesu a nungzuipite tungah hih banginah vangliatna aana a piaknate, a um a tui a kisawp mite in hotkhiatna ngah ding, tatkhiatna ngah ding cihnate en lehang bang phawk ding hiam cih leh, leitungah kikhel nadinginah palai kisam hi cih hong theisak hi. Eite in Pasian thupha i ngah nadingin vantung panin a mawkmawkin ei tungah thakhat thu in hong tung thei lo a, a kikalah palai kisam hi. Tuni hih Misiangtho Paulu a kikhelna pawi i bawlna, Misiangtho Paulu a kikhelna nangawn en lehang, hih Sawltak a lian 12, a neu 3 pan 16na, tuni a i sim Lai Siangtho masa sungah Paul a kikhelna i mu hi. Amah pen Saul inah a kithei hinah, Khristiante a thatthat a bawlsia mi hi. Ahi zongin khuavakin a kap ciangin tukinah, tua paninah, nang kua na hiam cinah a dot ciangin, kei pen nangin na bawlsiat Khristiante ka hi hi, ci hi. Tua aw inah, tua pen Pasian ahi hi. Tua ahih maninah Saul inah Khristiante a bawlsiat, Pasian thu-umte a bawlsiat a thah pen Topa Jesu a that, Pasian a bawlsia ahi hi. Tua ahih man tuni inah eite inah hih a cimawh mi khat, i u le nau ahi zong, midangte zong, mihing nuntakna nei khat peuhpeuh i simmawh i bawlsiat leh Pasian a bawlsia ahi hi cih zong hong theisak hi. Tua banah tua khuavak inah Saul pen koi a pai in cin sawl hiam cih leh, Ananias kiangah na paisak hi. Ananias kiang pan a pai khit cianginah hih a mit khuamuhna ngah kikin Ananias in thu ngetsakin, tua banah Paul pen nungzuipi a suah theih nadinah Topa Jesu i nungzuipi 12 lakah pha loin amah pen late apostle kici hi. Bang hangin nungzuipi kici hiam cih leh, Rome ah, Jerusalem ah va pai inah, amah inah Peter le a nungzuite i nungzuipite khutngakna na sang ahih manin amah pen nungzuipi inah a kiciamteh ahi hi. Tua ahih maninah tuni inah hih Paul i a kikhel nadinginah palai a sem, amah tungah thupha a pia, thu a ngetsak Ananias te le amah pen nungzuipi zah a ngah nadinginah thupha a pia, khutngakna a nei Peter le nungzui dangte, tuate i thupha piakna a kisapna. Tua ahih manin eite in zong tuisawpna i ngah ding ciangin a mawkmawkin kikhelna ei len ngah thei lo a, mi khat teitei tung pan a ngah i hihna thu zong hong phawksak hi. Tua khit teh i kikhel ciangin zong, teci mah vangliatna bawl thei in thu ngen ding, dawite hawlkhia ding. Tuisawpna i ngah khit ciang Topa Jesu i up takpi cianah dawite sang a vanglian zaw hi ta. Gul i lawn hang hong tu nawn lo ding, cinate damsak ding. Tua in eite tuni-ah leitungah tu laitak tua zah in upna nei zo lo i hih maninah, tua banginah vangliatna a ngah lo i hi hi. Upna nei taktak leng Pasian inah i upna zahinah eite tungah vangliatna thupha hong pia ding hi. Tua in Misiangtho Paulu inah amah inah a kikhel ciangin upna takpi nei ahih maninah tua banginah vangliatna na nei pah hi. Tua pen nungzuipi ahihna, a khutngakna panah a ngah nungzuipi ahihna phawk ni. Tua in eite khat ciat inah tuni inah hih Misiangtho Paulu i pawi i bawlnate ah a kikhelnate etteh ding. Bang hangin kikhel hiam? Palai a kisapna, khat teitei tung paninah eite in tuisawpna i ngah, gupkhiatna i ngahnate phawk ni. Tua khit teh mite tua itna nei ding, aman a kikhel khit teh bang sem? Nidanga Khristiante a bawlsia a thatthat khat in ah mi khempeuh tungah itna tawh na sem ta hi. Eiten zong tua bangin ah itna tawh na i sep ding kisam hi. Tua ahih manin amah in ah hih lai a khak ciangin ah Pasian thu a tangko ciangin ah, gupkhiatna gospel thu a tangko tak ciangin ah aman bang ci? Efesia thu i mite zongin ah, Korinthute zongin, Philippinte zongin tua bang a genna ah bang tawh pan masa hiam cih leh, Pa Pasian hong itna, Tapa Jesu Khrist hong hehpihna le Kha Siangtho Pasian hong pawlpihna in note tawh omkhawm ta hen ci-in ah tua tawh na pan masa hi. Tua ahih manin eiten zong tuni in ah Misiangtho Paul i kikhelnate etteh in i nuntaknate sungah a hoih in gamta in, mite tungah itna lak in ah Pa Pasian itna, Tapa Jesu Khrist hong hehpihna le Kha Siangtho Pasian pawlpihnate eite tawh omkhawm in midangte tungah zong a hawmsawn zote i zawh nangin hanciam ciat ni. Tua bang i zawh nangin i biak Topa Pasian in ei mimal khat kimciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.